sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Shawq paw laqkhaq caer-awq. Arlawq, iqnan khawf tiqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae-euq, Miqyaer-euq dawq dzawgeuf lar kar-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox jox-aer jav nga laer, heujawr-anr-aq, Yaqkov jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar-euq garkawv arlawq, ยาโคบมีลูกมากและมั่งคั่งขึ้น arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 30-anr nae de, Yaqkov jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar-euq aer sher. Nawq-eu daefzir jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar mawf mir-a laq? Hae, armar laf bafdir sher ngar guiqlanq sharnaeq mawfnya arlawq. Jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar mawf-eu deuq arlawq, คนที่ปรารถนาที่อยากจะมีคู่ชีวิต มีครอบครัว และมีลูก และมั่งคั่งในอนาคตเนาะ guiqlanq shar caw naeq ma de, จะอธิษฐาน. Aqda Miqyaer-or, haeq nymq-mr guiqlanq shar ma de. Ngaq ha Yaqkov-euq daefzir-anr nae bi dzawgeuf nya naeqlaf. Yaqkov-euq daefzir-aq, jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar-euq mae. Teumirnae ngaq ha-eu daefzir khawfni-euq jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar-eu daefzir pyeuf mawf mir-a de. Teumirnae ngaq ha Yaqkov-euq daefzir nae bi dzawgeuf nya laf. พระเจ้า เราปรารถนาที่จะมีครอบครัว มีลูกมีหลาน แล้วก็มีความมั่งคั่ง ขอสอนเราที่จะเรียนจากชีวิตของยาโคบ เพื่อเราจะมีชีวิตที่พระเจ้าทรงอวยพระพรได้ Aqda Miqyaer-or, yawqghaq navluf nawq-eu dawq yagaq ngae tiqjawr jan-eu jeq bi anrlar-awr, jan nar nawq-eu yawshaef khanqsaer yamawr taef-a laer nawr aertaq-euq mae. Nawq-eu baoq bimawr lawr, nawq-eu guiqlanq biza lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 arlawq, สดุดีบทที่ 92 ข้อ 13 Aqkaq dawq-anr nae gui ma tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kharka taq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae, Sanqpaq Daqbir aqyawf-euq maeqnan yawqjawr navluf armuiq hawr-eu argaq cantae luf-a laer-a. Nar Daqbir tov aer dzeur ghaq nar, Jaceuq-eu deuvma 23 deuvzaq 6 lafkhoer aer laer taq, ngar maqshir tiqzir, mqmaq maqbyav yarzir, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr ma. Shir-eu tsawrhaq Miqyaer-euq nymr jawr nya mae-a? Nymr nyiq tif jav nga. Lafov tiv hawr-eu laftav tiv. Shir-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr jan nar laftav tiv yajawr le mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav jawr-aq lafov tiv jawrluf le. Nar lafov tiv jawr-eu nymr heu-aq, povka kama nga. Povka kama heu-anr aqjeq laer kur-eu tsaq, mirtsaq tanqkhawr laer kur nga. Aerkhawf jawrnan ngae nan Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr nar, Miqyaer-euq povka kama aqgar jawr aqjeq mr khawf, Miqyaer bijeuq bi ovle-awr, bimyaq bibaer lar-awr, bimuiq bisanr lar mae. Aqmeq. De teumirnae jawrnan ngae-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr jawr-eu tsaq mae de. Khoerlof nar muiqlar maerlar taef-a arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 uqshoe khawf gui ma arlawq. สดุดีบทที่ 119 ข้อ 59 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Aermawf-eu-aq, aqdui-euq daefzir heu Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeq nga laer cantsaq-eu, ciqtsaq-eu tsaq mae laer maeqnaeq laf-eu mae arlawq. De teumirnae, yaerbof-eu dawq-aq, baoq aryaq anr-eu mae. Aerkhawf Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq baoq aryaq teu-anr puq haw mawr haw gar dawqpae taq arlawq. สิทธิอำนาจในชีวิต arlawq, tiqghaq navnav puq haw mawr haw ประสบการณ์ arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar dzaw sawr-eu gar จากการเรียน arlawq. Smr jeq tiqjeq nar zanrtaq khoftaq, arhu aqjox janr la, aqcawq aqjox janr la laer ประเพณี กฎระเบียบ arlawq. Aerkhawf huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, byan dzaeq dzaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq tsaq-awq. Yaerbof-eu yaerdawq mae. Yawlaeq maqanr-a. Yawqgar navluf, yawqjeuq yawqca navluf gharduq, yawqzir navluf gharduq, yawqghaq navluf gharduq, aqmeq. De, yawqtsuif navluf, yawqtiv navluf, yawqkhof navluf gharduq, yawqghaq navluf gharduq, Miqyaer-euq dawq byan-eu dawq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae yawdaef daef-eu lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu smr jeq jav de. Miqyaer-anr siqnya-eu-aq huiqdzaeq dzaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, sanqbof dzaw, sanqbof dzaw zaq-a, yamq-a sanqbof dzaw nar, sanqbof dzaw jir nar gar mr-eu, teujir yawhuiq-a de. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer haeq heu nyiq jeq yawmuiq paq-aer mrnya nar aqjeq yamawr-a. Cawq yapov mawr mae. Ngar aernaeq nya haeq, yawbae khoer nyiq jeq maqmuiq-eu tsawrhaq-aq, teunav nav maqngaeq cawq khawf ghaq. Aerkhawf, yawbae teu nyiq hawr Miqyaer-anr siqnya-awr, sanqbof dzaw ngae, sanqbof yaw laejae-aer dzaw gar mr ngae, gar yawmuiq paq-aer mr dzaq khawf dawr nar, teughaq-anr cawq hawsher, arlawq cawq pov-eu de. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-eu daefzir Miqyaer-euq dawq yasiq nya. Haeq dzeurlaf-eu jawr-anr aqduimaf Yaqkov miqzaq sheuq-awr zaq jawrle-euq aer sher. Arlawq, Yaqkov แต่งงานและมีลูก ardanqbae deuvma 29 lafkhoer, arlawq, Yaqkov miqzaq sheuq-awr nae zaq oeq ghaq jawrle-eu garkawv, arlawq, heughaq aqsurghaq nga. Aqkaq dawq jov kar, Laqgeqlar, Laqgeqlar aernar jeq aermawf-aq, Miqyawr laer-a, Miqyawr. Miqyawr Laqgeqlar, arlawq de. Teumirnae Yaqkov, arlawq, Yaqkov miqzaq sheuq-awr zaq jawrle-eu garkawv nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq maqyaef maqyaef-aer keuvle-eu jeq maqjav. ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญสำหรับคนของพระเจ้า Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, jawr paq-aer ghae-eu yamq-anr jawr paq-aer ghae-eu gar jawr ngae, za paq-aer ghae-eu jeq-anr za-eu mae. เมื่ออยู่ถูกที่ถูกเวลา ก็จะได้ในสิ่งที่ควรทำ Aqbur tiq ghaq ngaq-anr aernaeq laf-eu de. Aqyawf-euq cawqluf-eu ghaq-anr leur-euq le jeq. Aqjeq mirnae leur-euq le lawr, bur Miqyaer-anr gaq meuq-ir-a laf khoerghaq-aer gar gar mae teu. Aerkhawf aryamq-anr maqtae tsaq-a, maeqnan taef-aer gar tov danqdzaq-ir nae maqgeuf nya nga laer-a. Haersher noeqtaq de noeqtaq de. Aryamq-anr maqtae tsaq-eu teujir maqgeuf nya nga de. Ngeur mae laf bur, ya tae tsaq mae laf. Nar, aqli deuq jir tiq ghaq nav tov aer-eu jawr dur laf. Jawr-eu jeq-a, jawr-eu jeq-a, teumirnae aryamq-anr tae tsaq-eu de, aqgeu ngae aqgar jawr nae aqjeq yamr la laer yasiq nya. Aqmeq. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, aqdir gaq nar yawshaq khawf awqlar-awr, yawmyanr khawf kawrlar-eu mae. ถ้ารักจริง เรื่องยากและนานกลายเป็นเรื่องง่ายและเร็ว Arlawq, khoerjeq lawqshuir lawr, maershuir shuir nya ghaq. Lawqshuir Miqyaer-anr gaqler-awr nae ngar shif khof mrnaeq ma laer aer-eu khoer-aq, sheuq-awr nae yuf-awr nae turlar ngae, khoer miqsheuq-awr maqngeur nga, miqner nga laer siqler nga. Nar, aqyawf-euq tsawrmawq-anr aer maeq, nawr jaqmyawf myawf nga nawr khoer laer, miqyawr bisheuq ma aer, miqner aqjeq ghae bisheuq naeqlaf-ir nawr laer. Nar, khoerjeq laqbaq khoer lawr, laqbaq khoer yawba laer aermawf-aq, liba de, liba laqbaq khoer Hawr ngaq ha zanr maqjav, aqyuif ghaq maeq yabi danqdzaq-ir-a. Nawr, khoerjeq Miqyaer jir-euq sheuqmawf nar ngaq gharduq shif khof par mr nar haeq tiqjawr dzeur nar bisheuq ma aer nae, laer nae, arlawq, Miqyaer gharduq shif khof taef-aer mr-a laer noeq-aq, armyav khof mr tsaq, 14 khof mr-a. Or, nar jaqmyawf byanmyawf maershuir maershuir tserpov byanni. Nar aerkhawf aqyawf lawqshuir Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, yawmyanr khoer khawf yawkawr kawr lar, yawshaq khoer khawf yawawq awq lar. Nawr aqdir gaq nar aqjeq laer, yawmyanr khawf yawkawr kawr lar-awr, yawshaq khawf yawawq awq lar-eu mae. Aqmeq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr maershuir shuir-euq tsawrhaq aqcawq nae yabi shuir-eu mae. คนที่หลอกคนอื่นก็จะถูกคนอื่นหลอก Arlawq, lawqshuir aqsurghaq nae bishuir-euq tsaq. Liqba laqbaq, arlawq. Liqba aer nga laer aqcawq myanr kurba taq-euq taef nga, nuima yawfnav lawr-anr nga, arlawq, jaqmyawf lawr-anr nga, arlawq, arlawq, maershuir tiq nya dzaeq-eu gar ghaq par mawrle-awr nae maershuir par bishuir mae. Dzawgeuf nga jeq tiqjeq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae zaqciq zaqcu-eu guiqlanq zanya-eu mae. การมีลูกหลานได้นั้นเป็นพระคุณของพระเจ้า Lawqshuir yawmuiq mirnae-a laq? Maqngeur-a. Lawqshuir-aq jaqmyawf maershuir-a. Aerlawr khawf Miqyaer aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqdir aqmar guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae mae. Lawqshuir lof-aer doer-euq aqsur ghaq jawr-eu. Aerkhawf lawqshuir Miqyaer-anr tanqpuq-awr nae daefzir parlar de. Aqmeq. Maqparlar jir-aq, khoerjeq lawr, saflar lawr Miqyaer tanqpuq-awr Kalizaq geuflar nae tiqpov taef-aer yawqjeq navluf parlar jir mae laq? Maqparlar jir-a. Arlawr lawr-aer lafkhoer paw nae lafnyir keuvni, lafkhoer paw parlar-eu mirnae, Miqyaer-awq maeqpov manr-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-awr nae, hae, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf myavnuiv panlar-awr nae, Miqyaer sheuqghae-awr nae cawq yawmuiq yapov za-euq mae. Arlawq, ok, heujawr uir ma nymr pov-aq, heujawr-eu ya dzawgeuf-eu jeq-aq, Yaqkov jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar-euq laer pav sher. ยาโคบมีลูกมากและมั่งคั่งขึ้น Arlawq, garnae, arlawq, khoerjeq guiqlanq keuv-eu teu-aq, tsawrhaq yawdoer mae. Aerkhawf Miqyaer yawmuiq nga laer mawrlar. Aqmeq. Yawdoer aqjox nga laer nar, smq yaw aqtsawr-aq, aqjeq jeq-a laer, yawkeuv pov nar lawr, nar lawr. Hae teu smq yaw aqtsawr teu smq yaw jiq yaw yaw-eu mirnae-euq, arlawq, gardzaq garkawv jav gar nae-aq, aqha paeqzaq. Aerlawr hawr khawf, tsawrhaq yawdoer khawf Miqyaer yawmuiq nga aer sher. Hae teu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrlar mae de nar, garkawv heu-aq, dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur, aqdir aqmar pyeuflar-euq zirgaq dzanrgaq. Hae iqnan nae sawr davlef nar oeqtanr khof aerghaq byanlar nga. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq garkawv heu de. Hae zirgaq dzanrgaq mae laer aqjox-aer ya aer nya la aernar, aqgeu gar pyeuflar-eu la laer aernar, iqnan Irsaqleqlav mirkhanq-anr, Irsaqleqlav, Irsaqleqlav laer aer-eu teu-aq Yaqkov-euq tsawrmyanr mae. Miqyaer nae myanrpar naeq-aq, aqyawf nuima saflar paw Miqyaer-anr yamawr-eu taef-aer maqngeur. Aqkar nar, daef-eu khawf daefjeq daefkawv khawf daefpov daefpar-awr nae Miqyaer guiqlanq bif-eu laer ghae ngae tiqjawr, Yaqkov laer kur-eu khoer Irsaqleqlav laer myanrpar naeq-eu, iqnan Irsaqleqlav mirtsaq jav mae de. Aqmyan pyeuflar-eu la laer aernar, uqshoe ngar aer-eu lof-aer, oeqtanr khof khawflar ngae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr pyeuflar-euq mae. Arlawq de, Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 tiqkawv lof gui kar-euq tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. De, aqduimaf dzawgeuf-eu jeq bi yurdov nyani, เรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ เพื่อให้เราถอดบทเรียน ให้แสวงหาพระเจ้า และเราจะไม่ทำผิดบาปซ้ำเหมือนคนในอดีต Arlawq, Lormav deuvma 9 deuvzaq 15 nae 16 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar ghawqshaq gaqmawf-eu ghaq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, ngar ngaeqghae naeqmawf-eu ghaq-anr ngaeqghae naeq ma. Khoermirnae, khoer-aq, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Tsawrhaqzaq laejae-anr mr-eu mirnae za-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae taef-aer zanya-euq mae. De, Miqyaer Yaqkov-anr ghawqshaq gaqnaeq ma laer noeqtsaev-awr nae ghawqshaq gaqnaeq-euq mae. Yaqkov zaqsiq tsawrganr anr-eu mirnae laf laq? Yaqkov khoerlof-aer zani laer arpyar daq-awr nae mrsaef lef mirnae laf laq? Yaqkov laejae-euq mirnae laf laq? Maqngeur-a de, teudeuq maqmuiq-a laer aer-eu maqngeur. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer nae guiqlanq bif ma laer nar, tiqghaq maq lavtsoeq nya. De, khoerjeq nawr yaerdawq khawf nymr jawr, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu heu-aq, Miqyaer nawq-anr tser ghaq-eu mae. Nawq-anr ghawqshaq gaq ma laer nawq-anr tser ghaq-eu mae. Nawq-anr ngaeqghae naeq ma, nawq-anr cawba-awr, nawq-anr bijeuq bi ov le-awr, bi baw bi za le ma laer nawq-anr tser ghaq-eu mae. Khoer-aq, nawr yawmuiq mirnae maqngeur-a, Miqyaer yawmuiq mirnae-a. Nawr aqjeq mr-euq mirnae maqngeur-a, Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq mirnae nawq-anr tser-awr nae nawq-anr guiqlanq bif ma laer Miqyaer noeqtsaev taq-euq mae de. Haer heudawq nuima lafkhoer bi noeq-ir mawf nya. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr baqdanae za-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq laejae-awr mr-eu mirnae za-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae taef-aer zanya-eu mae. Aer-eu-aq guiqlanq yawdzanr mae, guiqlanq yawdzanr mae. Guiqlanq yawdzanr aernar, maqgeur gar za-eu guiqlanq aer sher. Ngar maqgeur gar Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq aer sher. De, teumirnae Yaqkov jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq haeq heu ma. Dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer muiq-awr ghawqshaq gaq-eu ngaer nar, myavnav nav-eu jeq dovlar-eu mae laer aer sher. Miqyaer muiq-awr ghawqshaq gaq-eu ngaer nar, myavnav nav-eu jeq dovlar-eu mae. ไทย dawq-anr nae เราอิจฉากัน เพราะลืมไปว่าพระเจ้าดีและเมตตา Yaqkov de, tiq ghaq sheuqle laer aer-eu khoer-aq, nyiq ghaq taef-aer maqngeur, oeq ghaq nga. Maqhuiq, maqnyir, maqtiv, maqtawv. Yaqkov deuvma 3 deuvzaq 16 tiq nyiq smr, myavnav nav-eu jeq hawr-eu yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq aqgar jav nar, suqsaq-eu jeq hawr-eu yawdoer kharngeur-eu jeq khoergar dovlar taef-a. De, myavnav nav-eu jeq jav nar de, suqsaq-eu jeq, yawbanq yawlanr ghae jeq hawr-eu yawdoer kharngeur-eu jeq dovlar. De, myavnav nav-eu teu-aq, yawdoer jeq dovlar-eu dawqpaeq duqpur nga. Yawdoer jeq maqbi dovlar mawf nar, myavnav nav-eu duqdzae, dawqpaeq duqpur nae duqdzae ghae arlawq. Hae, ler-aq, maqhuiq ghaq ler-aq laer kur nga, mawrner ma laer aermawf nga. Aerkhawf mawrner ma laer kur nar maqnarhaq muiq mirnae, miqner laer kur ma de. Nar, maqnyir ghaq nga laer mar-iq, laqgeqlar laer kur-eu teu aqjeq laer aermawf-a laer, yawma laer aermawf-eu mirnae, aerma yawma laer aernar, miqyawr laer kur-eu muiqdzaeq jeq mya arlawq. Miqyawr laer kur ma mar-ir daef kar nar de. Nar, smr ghaq tiq ghaq nar, birlaqhar laer aer sher. Birlaqhar nga laer mar-iq, laqgeqlar-euq kuirlaf zaqkhav nga arlawq, สาวคนใช้ arlawq. Birlaqhar aernar shafdawr laer aer nga. Teumirnae miqshaf laer kur ma arlawq. Nar oeq ghaq tiq ghaq nga laer mar-iq, zirlaqpaq laer aer sher. Zirlaqpaq ler-aq-euq kuirlaf zaqkhav nga aqyawf-aq, narmaer yawnymr ghaq laer aermawf nga. Teumirnae aqyawf tsawrmyanr miqnar laer kur ma de. Maeqhu paw le ngae tiqjawr aqduimaf tiqkawv lof ghovshaw nya paq-aer lawr. Nar teudeuq tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-eu jeq byan mae laq? Maqbyan. Myavnav nav-eu ler-aq, maqhuiq ghaq nae-aq, maqnyir ghaq yawmuiq-anr arlawq, Yaqkov gaqdzaeq nga laer myavnav nav. Miqyawr ghaq nae-aq, miqner taef-aer zaq-anr myavmyav jawrle-awr teu laer myavnav nav. Yawqghaq navluf tiqghaq tiqjeq myavnav nav-eu jav teu arlawq. Hae, teumae teumirnae myavnav nav-eu teu-aq tiq ghaq taef-aer maqngeur de. Teumirnae, hae, Yorhaq deuvma 21 deuvzaq 22 tiq nyiq smr, Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Ngar ghofle ngae keuvni, ngar aqyawf-anr bijawr mawf nar, nawq-anr aqjeq taf-eu la? Nawr-aq, ngaq-euq maeqnan cantae laf nar ghaq. Ghaqkhaer deuq jir, zaqlanr deuq jir myavnav nav nga. Tiqpov, Yaqkov hawr-eu Yorhaq hawr-eu Yaqkov-aq maernmr-a, Yeqsur-euq zaqlanr geuf nar, aqnyaf-euq aqma nae Yeqsur jawrgar lar-awr nae, Yeqsur-or, ngaq yo tiq ghaq armar paw bi nuir-awr, tiq ghaq arcar paw bi nuir-eu laer khoerlof aer nya laer, Yeqsur-aq aernaeq-a, heu-aq, ngaq-euq navmaqjav, Aqda Miqyaer nae jav laer aernaeq. Nar khoerlof aernaeq ler-eu mirnae zaqlanr nuideuq myavnav nav laer nuima paer mawf-a laer aer-a. Nar, aerkhawf heu arsaq saqlar ngae aqjox nga aernar, Yeqsur nae Yorhaq-anr aqjox jox-aer, Beqtuvluv-anr aernaeq-a, Beqtuvluv-or, nawr tsawrmawq mawq le ngae, nawq-anr jofbaf paflar-eu tsawrhaq jawr, nawq-anr maqir mawf gar khawf ya ir taef-a laer aernaeq-a. Khoer aqjeq laer aermawf-a aernar, Beqtuvluv arsaq saqlar ngae-aq, Yeqsur lof-aer bi tafsaef-eu laer lafyaq-anr tafsaef laer ghae gar. Aerkhawf aqyawf aernaeq-eu, Ngar ngaq-euq sanqpaq lof bi tafsaef-eu maqgeur nya laer aer-awr nae uqduq tanqboer sirlar-aer bi tafsaef-a. Nar, Beqtuvluv-anr khoerlof aernaeq nar, Beqtuvluv narhaq, haer nar, Yorhaq lawr nae, Yorhaq-anr aqjeq keuvle la laer aqyawf aerma, ngaq-anr heulof keuvle mae, Yorhaq jir ngaq lof-aer yashaq mae laq, ngaq navni yashaq mae laq, ngaq lof yadaq mae laq laer narhaq mawf-eu jeq nga lawr. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-anr jov-aer naeq-aq, Ngar ghofle ngae keuvni ngar aqyawf-anr bidaef nar, nawq-anr aqjeq taf la? Nawr ghaq, nawq mawrdo-aq, Ngaq mae nae cantae nar ghaq, ngaq nae nawq-anr bimr-eu lof-aer mr nar ghaq, ngaq nae nawq-anr bi ir-eu gar ir nar ghaq, nawq nae, ngaq nae nawq-anr bimr-eu jeq mr nar ghaq. Aqmeq. Nawq-anr taf-eu jeq nawr sarjax zif nar ghaq laer aermawf-eu mae. Aqcawq-anr taq ciqcaev laer. Teumirnae myavnav nav-eu jeq teughaq ciqcaev-eu mirnae khawf dovlar de. Ler-aq-euq zaq aqjeq laer ardanq bae ghaq aqyo Lurbeq arlawq, nyiq ghaq tiq ghaq arnaq smrmoq arlawq, naqbawr laer aermawf-eu mirnae, narhaq-eu laer aermawf-eu mirnae, nar smrmaq tiq ghaq armyaq Leqbir, armyanq de, myanq-eu ghaq laer aer mirnae, oeq ghaq tiq ghaq arceuq jaceuq Yurdav laer aermawf arlawq. Teumirnae, maqhuiq ghaq nae maqnyir ghaq-anr myavnav nav nga, khaqdzerzaq gaq dzaeq nga laer. Maqnyir ghaq nae-aq, maqhuiq ghaq-anr myavnav nav nga, zaq myav myav jawrle maqsiq haeq gar hawgui ma arlawq. Ardanq bae sanqbof deuvma 30 deuvzaq 1-anr nae, khoerngae Laqgeqlar Yaqkov-anr zaq tiq ghaq-iq maqbaw naeq nya-eu nga laer noeqler-eu mirnae, aqyawf-euq aqyuif-anr myavnav nav-awr, Yaqkov-anr aer-eu, Nawr ngaq-anr zaq bijawr le naeqlaf-awq. Maqbi jawrle nar, ngar shir ma. Khoerngae, Yaqkov Laqgeqlar-anr nuima taer-eu lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-anr zaq maqbi jawrle ni, Miqyaer-euq jawrduq-anr jawr-eu nga laq? Khoerngae, Laqgeqlar aer-eu, Ngaq-euq aqbur zaqkhav Birlaqhar heugar jawr-eu nga. Aqyawf ngaq-euq aqkuir pawqtsuif-eu khoertav zaq ciq-awr, ngar khawf aqyawf-euq baqdanae zaq jawrle ni, nawr aqyawf jawr-eu gar urler-awq. Khoernar, Laqgeqlar aqyawf-euq aqbur zaqkhav Birlaqhar aqyawf-euq khaqdzerzaq-euq miqzaq bigeuf ir-awr, Yaqkov aqyawf jawr-eu gar urler-euq mae. Khoernar, Birlaqhar zaq tsaevler-awr, Yaqkov-euq gharduq zaqyo tiq ghaq ciq-euq mae. Arlawq, miqyawr ghaq miqner ghaq-anr myavnav nav laer aertaq. Aqjeq mirnae zaq maqjawr le nya mirnae, teumirnae Yaqkov jawrgar le nga, zaq bijawr le nya nae, bijawr le nar, maqbijawr le nar shir ma nga. Khaqdzerzaq guq-eu mae laq? Khaqdzerzaq maqguq-a. Nar, aerma nar Yaqkov aqjox aernaeq-a, Ngar Miqyaer nga laq, tov aer janr nya paq-aer laer aernaeq mae arlawq. Teumirnae miqyawr aqjeq laer par noeq nga. Maqngeur nar tov nar, haeq ngaq-euq aqbur-eu zaqkhav ghaq nawq-euq miqzaq bigeuf lar-awr nae bijawr le ma. Aqyawf aernaeq nga, ngaq-euq aqkuir pawqtsuif-eu khoertav zaq ciq-eu laer aernar, ciqcu-eu gar aermawf nga. การรับลูกบุญธรรม laer ngaq-euq zaq bipyeuf ma laer aermawf nga. Khoermirnae, ghoer aqcawq lawnmr-aq, maqnyir taqsheuq laer aer maqngeur, maqnyir par bisheuq beuq arlawq. Maqnyir maqngeur-a, maqtiv maqtawv nga arlawq. Bisheuq nga arlawq. Teumirnae, heugar dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer tiqkawv lof tiq nyiq smr, Miqyaer muiq-awr ghawqshaq gaq-eu nga ngaer nar, myavnav nav-eu jeq dovlar-eu mae. เราอิจฉากันเพราะลืมไปว่าพระเจ้าดีและเมตตา de. Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 30 tiq nyiq smr, nuima muiq-eu-aq, shiqshaq-anr daef-eu jeq bif-eu mae. Aerkhawf, myavnav nav-eu jeq-aq, shaqyoeq-anr bipeuq ir-eu mae. De teumirnae, yawqha-euq shaqyoeq, yawqha paeqzaq-eu shaqyoeq aerma, maqsar maqmuiq-a, maqsar arlawq, zawqjir lafkhoer hae myavnav nav-eu jeq-anr aqjox deuv ghaq nya-eu la aernar, iqbax sharpyaeq-aq, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq, nawq-euq iqbax nawr aerdov nar Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq laf mae laer. Aqmeq. Myavnav nav-eu yawmuiq mae laq? Maqmuiq-a laer mr khawf iqbax mae. Maqmuiq-a laer siqnya khawf mr nar iqbax-a de. Yawmuiq laer siqnya khawf maqmr nar iqbax-a laer uqshoe aqli arjeuq aer mae lawr arlawq. Teumirnae maqmuiq-a laer siqnya khawf mr nar iqbax-a de. Teumirnae myavnav nav-eu teu iqbax mae. Iqbax ya sharpyaeq-a de. Myavnav nav-eu jeq-anr nar, nyiq jeq tiqjeq aqjox deuv ghaq nya la aernar, laqkhaq caw caer nya. Lormav deuvma 12 deuvzaq 15 lafkhoer aertaq, ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer tsawrngoer-awr, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer naeq laer. Aqmeq. Ngar aqsur-aq, yawjeq maqjeq ngaq-euq cawq saqlaq lor tiq ghaq lo yawshuif zaq ngaq-anr myavnav nav nya. Haeqgar aerdov laf mya sher. Myavnav nav-eu mirnae, ngar dawrcoeni le-aer naeq aernaeq le. Saqlaq-or, ngar nawq-anr myavnav nav nya laer aernaeq lar. Taqnav aer-a. Nawr jir Miqyaer guiqlanq-eu za taef-a laer. Nar, ngar nawq-anr myavnav nav nya laer aer ghaq dzeur nya laer myavnav nav arcuiv cuiv lef mya laer aernaeq. Nawr aqgeu ghaq myavnav nav nar, myavnav nav nya laer aernaeq-awq, laqkhaq caw caer naeq-ir nar, nawr myavnav nav-eu jeq cuiv le mae. Aqmeq. Nar ghawqmyanr maqgar, ngar khawf lo shuif za-iq myavnav maqpar nav-eu mirnae, myavnav nav nav-aer jawr nmr maqpar za-eu jeq-a. Nawr Nawr aqjeq mirnae maqza-eu jeq nga, ngeur-eu jeq nga, ngeur-eu jeq nga. Myavnav navnav jawr mirnae maqza-eu jeq nga teu. Miqyaer iqbax sharpyaeq-awr nae laqkhaq caw caer nya lar-awq. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf taef. Aqmeq. Smr jeq jeq aqjox ghaqler nya la aernar, tsaqler dzoerler ni muiq-awq. Arlawq, myavnav nav-awr nuima baw-eu nar maqjav nar iqbax sharpyaeq-awr nae, arlawq, lavtsaq ir-awq. Nar aqcawq naeq-aer taq ciqcaev. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu ciqcaev-eu teu-aq, yawlaf dawrga mirnae ciqcaev-a. Myavnav nav-eu jeq-aq de ciqcaev mirnae dovlar. Ciqcaev nar maqmuiq-eu nyiq jeq dovlar. Aqcawq tav dzaeq nya laer aernar, nuima huiq-eu jeq, nuima huiq-eu jeq-aq iqbax de. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, nuinyir nyir-eu, nuinyir nyir-eu teu mae myavnav nav-eu de. Myavnav nav-eu teumirnae taq ciqcaev aer sheq. Maq ciqcaev aer sheq. Te teumirnae nawr tiqghaq paq-anr tiqjeq paq ciqcaev luf nar, nawr iqbax mrluf-a. Nawr nuinyir nyir-eu maqngeur nar, nuima huiq-eu jeq dovlar luf-a. Taq ciqcaev arlawq. Nar arsaq saq-eu jeq dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer nar, nuinanq nuiyu lafkhoer jan-awq aer sheq. Nuinanq nuiyu lafkhoer daef nar, aryamq saflar ngae Miqyaer ciqgor naeq ma laer aertaq de. Teumirnae Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer siqnya-awq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 tiqkawv lof-aer gui khar lef ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu, kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf meuq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-euq Aqda-anr nae oe-euq mae. Aqmeq. Teumirnae myavnav taq nav aer sheq. Myavnav maqnav aer sheq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq ma. Haeq teumae de Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nar, myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler mae. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya ma laq? Nawq-euq aqkuir yawmuiq, nawq-euq aqlaf yawmuiq, nawq-euq myavnuiv yawmuiq, nawr ghaq anr-eu, nawr jawrsar dov-eu teu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nar, myavnav maqpar nav-a de. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daefle-euq iqbaxzaq-anr khawf zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนบาปที่เกิดมาในความอธรรมได้ด้วย arlawq. Miqyaer maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daefle-euq iqbaxzaq-anr khawf zmq-eu mae laer aer sheq. Miqyaer maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daefle-euq iqbaxzaq-anr khawf zmq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov de, lawqshuir aqyawfzaq 12 13 ghaq jawrle-euq teu-aq, yawbanq yawlanr yawkaf yawseur, iqdaeq iqcae arlawq iqbax taq myavnav nav-eu jeq myaq gar nae-aq, aerlaw hawrkhawf Miqyaer haeq Irsaqleqlav arlawq tsawrjeuq 12 jeuq aer-eu-aq, Yaqkov zaqyo 12 ghaq-anr nae jeuqle ovle myaqle baerle-euq gar nae dovlar-euq mae de. Teumirnae, haeq Jaceuq-eu sanqbof deuvma 51 deuvzaq 5 sanqpaq Daqbir heulof-aer mae. Sanqpaq Daqbir aqjox aer nga, hawsher, ngar iqbax-euq lafkhoer ngaqma-euq uqma-anr tsaevler-awr daefle ngae nae yawlaeq yawca anrluf-eu ma. De Daqbir, sanqpaq Daqbir khawf yawlaeq yawca lafkhoer tsaevler-awr nae daefle-euq ma laer. De nawr nuinyir nyir-eu jeq javle laq? Aqdui paeqzaq mircoeq aqnmr jawr-eu teu, yawpyav yawshar ghae-eu teu, taqnoeq teq, taqnoeq caev cawv, aqbur deuq-or, taqnoeq cawv bur de, aqli deuq-or, taqnoeq teq li-or de. Nawr aqgar nae aqsurghaq-anr nae aqjox daefle law hawr khawf, nawq-eu yawpoeq aqgar aqjox daefle-eu gar nae maqir-a. Nawr Miqyaer-anr povmawr nae Miqyaer bizmq nar, Miqyaer nawq-anr khawf zmq nya mae. 1 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 15 ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar iqbaxzaq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq ma laer aer-a. De, aerkhawf Miqyaer-anr tanqpuq ngae tiqjawr, Miqyaer nae bizmq ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr zmq-eu mae arlawq. Hae, laqgeqlar maqdanqdzaq-ir siq khoer-aq, lawqshuir aqyawf-anr gaq-eu mirnae lawr, aqyawf-anr mawf-eu mirnae poeq gar dur gar nae-aq, arcuiv janrghae janrghae mr yaef mr yaef-aer can-euq maqsiq arlawq. Arlawq, aerkhawf ni aqjeq-aq, aqyawf miqner-anr, miqner ler-aq-anr myavnav nav, Yaqkov-anr khawf katir ler maeq lawr. Nawr ngaq-anr zaq maqbi jawrler nar ngar shir le. Yaqkov guq mae lafkhoer, yaerbof lafkhoer aertaq aqyawf ghaq mae maqbaw ma. Arlawq, aerkhawf Yaqkov-anr katir ler-euq mae. Nar, zaqjawr laef uq laer aer sheq. Irnov aqjeq-a laer irnov aqtirbav ma. Zaqjawr laef uq arlawq, khoer khawf par pov ir-aq siq arlawq, zaqjawr laef uq khawf par pov ir-aq siq. Nar, aerkhawf zaqjawr laef uq dzaq-eu khawf maqjawr le-aq, guiqlanq shar-awr nae, guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae zaqciq zaqcu guiqlanq zanya-euq mae arlawq. De, Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 aer sheq tiq nyiq smr, Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq siqnya lar taef-a. Haeq laer aernaeq nya teq. Yaqkov maqhuiq maqnyir maqtiv maqtiv tawv baw-eu teu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, tiq ghaq gharduq tiq ghaq baetaq-euq taef-a. Hae, maqhuiq maqnyir maqtiv maqtawv jawr-eu mirnae, gardzaq garkawv ghawqmya jeq javlar-awr nae, shaqzanq ghawqmya jeq yadaq-euq mae. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae aqyawf ha paeqzaq-anr zmq-eu mae arlawq. Haeqzaq teudeuq jawrler-euq garkawv tiqkawv lof gui ma de. Ardanqbae sanqbof deuvma 30 deuvzaq 6-awr nae, khoerngae Laqgeqlar aer-eu, Miqyaer ngaq-euq garkawv yarkhaq darnaeq laf-eu nga. Ngaq-euq shardawq-anr khawf narhaq-awr, ngaq-anr zaqyo tiq ghaq bifnaeq lef-euq nga. Khoermirnae, aqyawf-anr Daq laer myanrnaeq-euq mae. Laqgeqlar-euq aqbur zaqkhav Birlaqhar zaq par tsaevler-awr, Yaqkov-euq gharduq zaqyo nyiq ghaq tiq ghaq par ciq-euq mae. Khoerngae, Laqgeqlar aer-eu, Ngar ngaq-euq aqyuif naeq-aer yawkhav-aer yadawf cae cae duidui-awr dawf ghaq-euq ma. Khoermirnae, aqyawf-anr Naqtaqlir laer myanrnaeq-euq mae. Khoerngae, Leraq aqyawf zaq baw-eu naqler-euq nga laer siqnya-eu mirnae, aqyawf-euq aqbur zaqkhav Zirlaqpaq Yaqkov-euq miqzaq bigeuf ir-euq mae. Khoernar, Leraq-euq aqbur zaqkhav Zirlaqpaq Yaqkov-euq gharduq zaqyo tiq ghaq ciq-euq mae. Khoerngae, Leraq aer-eu, Guiqlanq arnavni muiq-eu nga. Khoermirnae, aqyawf-anr Gav laer myanrnaeq-euq mae. Haeq teumirnae, Laqgeqlar arlawq, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav-eu nae zaq tiq ghaq jawrle mae. Zaq khoerghaq jawrle ngae Daq laer myanrnaeq-aq, Daq laer aer-eu teu-aq, yarkhaq dar-eu laer aermawf-a de. Nar, aqyawf khoerjeq yawqghaq yawq par ciq-awr nae aqjeq-a, Naqtaqlir aernar dawf ghaq-eu laer aermawf-a arlawq. Nar teumirnae, tiq ghaq tirghaq myavnav nav-awr nae zaq jawr cae cae-eu arlawq nar, Leraq ghaq arlawq, Miqner ghaq, aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-anr gaqlar taef-a laer aqyawf-anr noeqtmq luf-a laer aertaq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 30 deuvzaq 12 nae gui ka ghae ma. Khoernar, Leraq-euq aqbur zaqkhav Zirlaqpaq Yaqkov-euq gharduq zaqyo nyiq ghaq tiq ghaq par ciq-euq mae. Khoerngae, Leraq aer-eu, Ngar laqkhaq caer mir-a. Aqjeq mirnae aernar, zaqmiq aqbur deuq ngaq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer kur taef-a. Khoermirnae, aqyawf-anr Aqsher laer myanrnaeq-euq mae. Khoerngae, kajov caer yaeq-eu aryamq-anr, Lurbeq daeyar-anr ir ngae, zaqjawr laequf duqcir povmawr-awr, aqyawf-euq aqma Leraq-anr bifnaeq lar-euq mae. Khoerngae, Laqgeqlar Leraq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq zaqyo-euq zaqjawr laequf duqcir ngaq-anr khawf uicuiv bifnaeq laf-awq. Khoerngae, Leraq aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-euq khaqdzerzaq luvgeuf-eu taef-aer maqghaq ni, ngaq-euq zaqyo-euq zaqjawr laequf duqcir ghae par luvgeuf-eu laer ghae-eu le laq. Khoerngae, Laqgeqlar aer-eu, Aerlawr, tov-aer ngeur nar, nawq-euq zaqyo-euq zaqjawr laequf duqcir ngaq-anr bifnaeq laf nar, nymrcif aqyawf nawq naeq-aer bi yuflar ma. Shir arnav jawf nga. Khaqdzerzaq khawf anqdzaq anqdzaq-aer, arlawq, zaq jawrle nae arlawq khoerjeq, Leraq ghaq jir-eu zaq par jawrle-awr nae laqkhaq par caer-eu mirnae, Aqsher laer myanrnaeq nar, Lurbeq ghaq nga laer mae, huqbaw zaqyo aer sher. Aqyo khoerghaq lawr. Ir ngae tiqjawr aqjeq laer zaqjawr laequf povmawr nga. Zaqjawr laequf nar aqjeq-a. Zaqjawr laequf nar มันเป็นโสมชนิดหนึ่ง duqcir nar aqyawfmaf jan-eu jeq-aq, heudzaq nar, or zaqjawr ler-a laer jan nga. Nar teumirnae, khoerjeq Miqyawr nae Miqner-anr shar nga. Miqner-or, ngaq-anr bifnaeq laf sher. Nar Miqner nae jeq nar, nawr ngaq-euq khaqdzerzaq luvgeuf-eu taef-aer maqghaq ni, zaqjawr laequf khawf luvgeuf aer le laq. Nar, Miqyawr jircae khofnaeq-eu dur ngar noeq ngae heugar maqbof-anr taq nga. Ngar caegeuf aer laf laq, nawr mae lawr caegeuf-eu, ngaq-anr sheuqle laer aer-a, aqda hawr nawnyaf gm-awr nae, nawq nae caegeuf maqngeur-a laq laer caeq cae jawr-euq deuq, caeq cae jawr nar, ngar huiq-a, ngar huiq baw yaq yo, aqmaeq ya danqdzaq-aer nga. Tov-aer nar, euq lawr, euq lawr, euq lawr, uqma-aer khoerjeq zaqjawr laeq uq ngaq-anr bifnaeq laf nar, mrciv-aq, khaqdzerzaq nawq-anr yawrnaeq ma, anaeq ma laer aernaeq nga. Garkawv maqjir nga siq-a lawq, yawbanq yawlanr. Deuvzaq 16-awr nae tiq nyiq smr. Mqcif le ngae, Yaqkov daeyar-anr nae ghoflar luf-eu gar Leraq ha ir-awr aer-eu, Nawr ngar jawr-eu gar ya urlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq-euq zaqyo-euq zaqjawr laeqhmq duqcir nae nawq-anr ngaq tsaev taq-euq ma. Khoerngae mir Yaqkov aqyawf naeq-aer yufler-euq mae. Miqyaer Leraq-euq shardawq-anr narhaq-euq mirnae, aqyawf zaq tsaevler-awr, Yaqkov-euq gharduq zaqyo ngaq ghaq tiq ghaq ciq-euq mae. Khoerngae, Leraq aer-eu, Ngar ngaq-euq aqbur zaqkhav ngaq-euq khaqdzerzaq-anr bifnaeq-euq mirnae, Miqyaer ngaq-anr ghaqgar arpoeq bifnaeq laf-euq nga. Khoermirnae, aqyawf-anr Irsaqkaq laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Leraq zaq par tsaevler-awr, Yaqkov-euq gharduq zaqyo kof ghaq tiq ghaq par ciq-euq mae. Khoerngae, Leraq aer-eu, Miqyaer ngaq-anr muiq-eu lafsawq bifnaeq laf-euq nga. Ngar aqyawf-euq gharduq zaqyo kof ghaq bawnaeq-euq mirnae, ngaq-euq khaqdzerzaq ngaq naeq-aer jawr taef-a. Khoermirnae, aqyawf-anr Zeqbuqlur laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, aqbur tiq bur par ciq-awr, aqyawf-anr Dirnaq laer myanrnaeq-euq mae. Arlawq teumirnae, zaqjawr laeqhmq par geuf ma laer aer-awr nae, aerkhawf Miqyaer aqsurghaq-anr ghawqshaq gaqnaeq-a laer, Leraq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae, zaq par jawrle-aq ngaq ghaq tiq ghaq aqjeq laer myanrnaeq-a laer, ngaq ghaq tiq ghaq aqjeq laer myanrnaeq-a laer, Irsaqkaq laer myanrnaeq-a. Aermawf-aq, ghaqgar arpoeq kharjav laer aermawf nga. Nar, kof ghaq tiq ghaq par jawrle-awr nae, Zeqbuqlur ghawqshar shar ghae lar par ghae jeq aqyawf zaq jawrle-eu khoer zaq-anr nuikhanr shir, zaq-anr laqkhaq caer, zaq-euq gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu maqngeur-eu aqjeq gharduq bijawr le mawf nga. Ngaq-euq khaqdzerzaq ngaq-anr gaqlarni ngaq nae jawrluf, nawr gaq-eu jeq yawqgar yawqpov nar povlaeq shaw-iq-a de. Teumirnae nuima-anr maqtmq maqdaef heulof-aer jawrle nae-a arlawq de. Teumirnae zaq ghawqmya ghaq jawrle-eu mae haegar. Dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer-a laer nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daefle-euq iqbaxzaq-anr khawf zmq-eu mae. Haersher, yawbanq yawlanr yawkaf yawsher yawflaf ni ghae-eu gar nae daefle-euq laer uqshoe gui ghae-eu tuvlof mawrlar mae de. Hae Miqner, Leraq nga laer mae, myavnav nav. Miqyawr Laqgeqlar khawf, marhuiq ghaq-anr Miqner-anr myavnav nav. Burshaq khawf zaq jawrle, nyiq ghaq jawrle arlawq. Yaqkov deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof tiq nyiq smr, myavnav nav-eu jeq hawr-eu yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq aqgar jav nar, suqsaq-eu jeq hawr-eu yawdoer kharngeur-eu jeq khoergar dovlar-eu mae arlawq. Khoergar byacaevni mawrlar-eu mae. Hae, marhuiq marnyir jawr-eu teu Miqyaer nuima maqtsaq-a de. Aqjeq aqjox mawrlar nga aernar, myavpyawq huiqnyir myavpyawq narmaer tser-eu mae. Sher, lawqshuir Miqyawr-anr gaq dzaeq arlawq. Myavnav nav-eu jeq jav-eu mae. Zaqhuiq zaqnyir tser-eu mirnae, iqbax taq-awr iqdaeq iqcae dovlar-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, nuima nar-eu nuima paer-eu arlawq. Laqgeqlar Yaqkov-anr nuima paer-a laer aer mae lawr arlawq. Nar gardzaq garkawv ghawqmya jeq dovlar-eu mae de. Nar hae Yaqkov-euq zaqdeuq tiqkawv lof-aer de tiq, aqyo Lurbeq nyiq aqsurghaq nga, Arnaq Smrmoq smr, armyanq Leqbir oe, arceuq Yurdav ngaq, arpoeq Irsaqkaq kov, aqjawr Zeqbuqlur. Hae heu-aq, Miqner-euq zaqyo kof ghaq nga arlawq. Nar, shif ghaq tiq ghaq nga mae, Lirdar daq arlawq. Heu-aq, khoerjeq Burshaq-euq zaqyo arlawq. Hawr-eu Lirdawq khawfni-euq Burshaq-euq zaqyo heu nyiq ghaq arlawq. Nar, aerkhawfni, Leraq-euq kuirlaf zaqkhav ghaq aqjeq laer kur nga laer, Liqmaf gav arlawq. Nar, Licaer Aqsher arlawq. Nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae Miqyawr-anr Laqgeqlar-anr zaqyo tiq ghaq bijawr le-aq de, Lilanq Yorsaev laer sher. Nar heugar maqanr-a siq. Aerkhawf maeqhu paw yajawr ler ghaq, Limar Beqyaqmiq aer sher. Nar zaqmiq tiq ghaq jawr taef-aq, aqyawf tsawrmyanr Miqdar laer aer-awq. Dirnaq, Dirnaq laer aernar teukhawf yarkhaq dar-eu laer aermawf mae. Daq hawr-eu Dirnaq aqyawf tiqjeq-a. Aerkhawf ni daq khoernar zaqyo aqli-euq tsawrmyanr de. Teumirnae heu-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui geufmawf-eu jeq-anr hawmawr luf-awr ghawqshaq gaq-eu mae laer aer sher. Miqyaer aqdui geufmawf-eu jeq-anr hawmawr luf-awr ghawqshaq gaq-eu mae. พระเจ้าทรงรู้ความปรารถนาและทรงเมตตา arlawq. Lormav deuvma 2 deuvzaq 4 aer-eu, Nawr noeqpov noeqpar lar nyani, Miqyaer-euq yawmuiq jeq nawq-anr sheuqghae luf-eu nga laer nawr maqsiq nya-eu le lor. De, nawr maqmuiq ngae Miqyaer muiqnaeq laf. Nawr aqyawf-euq gaq-eu jeq bisiq nya-eu, Miqyaer-aq khaq-awr khaq ghaq-eu, khaeq-awr khaeq ghaq-eu maqngeur, gaq-awr gaq ghaq-eu Miqyaer-a. Miqyaer-aq gaq-awr gaq ghaq-eu Miqyaer-a aer sher. Aer sher, aqyawf ha paeqzaq yawbanq yawlanr yawkaf yawsir yawlaf ni de banqlanq sirkaf-aer, nawq-euq zawqjir khawf heu navnav maqbanq maqkaf-eu paq. Nawr nawq-euq zawqjir yawbanq yawlanr yawkaf yawsir yawjawf yawlaf-aer ghaenya laer aernar, hae, nawq-euq zawqjir navmaqtser jawf-awr banq-eu gar Miqyaer zmq nya mae. Nawq-euq zawqjir-anr khawf Miqyaer zmq nya mae. Jaceuq-eu deuvma 37 deuvzaq 4 tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Aqyawf nawq-euq nuima geufmawf-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. De teumirnae, nawr dzeurlaf ngae aqjox doer aqjox dzaq aqjox jawf aqjox ghae-eu lawr khawf arngeur-iq dzeur-eu jeq bi dzeur ir-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya-awq arlawq. Miqyaer guiqlanq za nya taef-a arlawq. Hae tiqkawv lof-aer Ardanqbae sanqbof deuvma 30 deuvzaq 22 nae gui-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer Laqgeqlar-anr noeqkeuv-awr, aqyawf-euq shardawq-anr narhaq-awr nae, aqyawf-euq zaq-euq jawrzar pan-euq mae. Khoerngae, Laqgeqlar zaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq-awr aer-eu, Miqyaer ngaq-euq daq ga-eu jeq-anr yurdzae naeqlaf-euq nga. Khoernar, Laqgeqlar aqyawf-anr Yorsaev laer myanrnaeq-awr aer-eu, Ya'we Miqyaer ngaq-anr zaqyo tiq ghaq parbi jawrlanq le naeqlaf taef-a. Laqgeqlar Yorsaev baw-euq nar, Yaqkov Laqbaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaq-anr pyaeq-awr, ngaq-euq jawrduq hawr-eu ngaq-euq mirtsaq-anr bi ghofler naeqlaf-awq. Ngar nawq-anr mrnaeq-euq baqdanae, ngaq-euq miqzaq hawr-eu ngaq-euq zaqdeuq-anr khawf anaeq laf-awr, ngaq-anr bi ghof-ir naeqlaf-awq. Ngar nawq-anr aqjox-aer mrnaeq-eu gar dawqtawvluf nawr siqnya mae. De Laqgeqlar miqyawr lawr noeqtaq nya ma. Aqyawf zaq jawrler mawf saef-eu mirnae, aqjeq-a, aqyawf khaqdzerzaq-anr ngaq-anr zaq bijawr ler naeqlaf nawr, maqbi jawrler naeqlaf nar shir ma laer aer-eu, aqyawf khaqdzerzaq bijawr le nya mae laq? Aqyawf khaqdzerzaq khawf maqbi jawrler nya. Nar khoermirnae, Lurbeq nae povmawr-eu zaq jawrlaef of khoer lawr, sawq-anr dawr-eu khoer khawf jawrler nya mae laq? Yaerbof lafkhoer aqyawf maqbaw aqma laer aertaq. Aerlawq hawrkhawf aqjeq nga, Miqyaer Laqgeqlar-anr noeqkeuv-awr, aqyawf-euq shardawq-anr narhaq-awr nae, aqyawf-euq zaq jawrzar pannaeq-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae aer jeq. Aqdui mawf-eu jeq aqyawf-anr tanqshar ngae, aqyawf shardawq narhaq naeqlaf-awr nae, ngaeqghae nae cawba naeqlaf mae de. Teumirnae, Laqgeqlar shardawq-anr Miqyaer aqyawf khoerdeuq janr jir ngae, yawqjeq yawqjanr jir ngae maqjawr le-eu mirnae, arsaq saqlar ngae hawr-eu Miqyaer povlar nga. Arsaq saqlar ngae Miqyaer povlar-eu mirnae maqgar nga siq arlawq. Miqyaer maqpovlar nar maqpar jawrle nya. Haer ghawqmya ghaq yawqjeq yawq-anr povpov jawr-a. Khaqdzerzaq-anr, aqcawq-anr, javghaq nya-eu deuq-anr, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-anr javghaq dzaqdzaq-aer sawq-anr kharngeur-eu jeq dawrdawr-aer, nawr Miqyaer-anr pov hawsher. Miqyaer-anr shar nar, Miqyaer narhaq-awr nae ghawqshaq gaq ma laer aer-eu mae. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui geufmawf-eu jeq-anr hawmawr luf-awr ghawqshaq gaq-eu mae. พระเจ้าทรงรู้ถึงความปรารถนา และพระองค์ทรงเมตตา Aqmeq. De teumirnae aqdui Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer maqya ngaer-a arlawq. Hae zaq jawrlaef uqtov ghae nga. Hawqbu lof-aer lawr, เป็นโสมชนิดหนึ่ง khoerjeq nar arsiq khawf siqle-awr nae, zaq jawrlaef uq nar, เป็นความเชื่อ arlawq, aqyawfmaf jan-eu jeq pyeuf nga, khoerkhanq khanqlan jawr mae laf, yamawr mae laf, khoerjeq dzaq nar taqler-a jeq, heujeq dawr nar muiqlar jeq, heujeq dawr nar ghaqkhav jeq laer aer-eu yagaq mae laf. ยาชูกำลัง laer maqsiq, ยาบำรุง laer kharngeur-eu jeq aqyawfmaf gharduq teu nga. Nar haeq teu baqdanae jawrle nya maqngeur, aqjeq baqdanae jawrle nya? Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae jawrle nya. Teumirnae zaqciq zaqcu guiqlanq zanya ni guiqlanq shar ghawqmya ghaq mawrlar. Irtsav hawr-eu Leqperkav aqyawfnyaf jir-euq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq de, 20 khof aerghaq shar-awr nae hawr-eu Yaqkov hawr-eu Ersawr jawrle-aq de. Nar Haqnaq, Haqnaq arlawq Saqmeuqlav jawrle ni gharduq uqduq tanqnymr le-awr nae gurgur-awr, pirma Erlir noeq-a siq, jirbaq dawryaef gur nga teu-a laer. Nar aqyawf aernaeq-aq, jirbaq dawryaef maqngeur, ngar zaq tiq ghaq jawrle mawf-eu mirnae, jawrle nar Miqyaer anaeq ma laer aerlof-aer Miqyaer bi jawrle-awr nae Saqmeuqlav ciq-aq arlawq, Saqmeuqlav Miqyaer gharduq ngaeqdan ghaq, yarkhaq dar-eu ghaq, or, sanqpaq-eu deuq-eu sanqpaq, sanqpaq nyiq ghaq byanni kanaeq-a, sanqpaq Sawrluv khawf kanaeq-awr, sanqpaq Daqbir khawf Saqmeuqlav nae kanaeq-euq mae. Nar Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar khawf lawr, arlawq, aqyawfnyaf Aqbyaqhaq 100 khof khawvlar gar hawr-eu Irtsav jawrle-aq, Irtsav aernar jeq aermawf-a laer, uir-eu lawq-uir, arlawq, lawq-uir jawrle-euq khoer-aq 100 khof khawvlar gar hawr jawrle-aq, Miqyaer guiqlanq baqdanae. Nar hae Laqgeqlar, Laqgeqlar khawfni-eu Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae taef-aer zaq, yawqjeq yawq khaqdzerzaq-anr ka tir khawf, yawqjeq yawq-anr khawf ghoe-eu ngeur dur, zaqjawr laef ghoe-eu khawf maqjawr ler nya. Aerkhawf Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mirnae zanya-euq mae. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr biza mawf-eu jeq aqdui aqyawf-anr tanqshar nar, aqdui zanya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6 tiqkawv lof gui kar tiq nyiq smr, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq sharshar-aer tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq aqdui yawmawf hawmawr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Garkawv heukawv Yaqkov jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar-euq gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, gar mr taf-eu gharduq yawmuiq-aer jacawq-awr jatsaq-eu lafkhoer mr-eu tsaq mae. พูดจาตกลงกันก่อน การทำงานร่วมกัน Gar mr taf-eu gharduq yawmuiq-aer jacawq-awr jatsaq-eu lafkhoer mr-eu tsaq mae aer sher. Gar mr taf-eu gharduq yawmuiq-aer jacawq-awr jatsaq-eu lafkhoer mr-eu tsaq mae de. Nawr gar tiqgar paw mr-ir le laer aernar, yawmuiq paq-aer jacawq-awr nae jatsaq-awq. Tiqjaw lafkhoer armyav nan yamr-a. Bala tiqsiq-anr armyav bif le, jawrduq bif ma laq, nar aqjeq-a laer kharngeur-eu jeq jacawq-awr jatsaq-awr nae arlawq. Teumirnae jatsaq ngae tiqjawr nuima taq-eu ngaq gha taq nya, maqmuiq-eu smq gha, yawmuiq nyiq gha aer ma de. Ardanq bae gha nar, ghaqler ni taef-aer tov, heu-aq my way, arlawq, my way, only my way, my way is highway, arlawq, ngaq-euq garma maqngeur nar maqgeuf ngar laer ghaqler ni taef-aer tov-eu dawq ja jacawq ngae aer ma. Nar nyiq gha tiq gha nga mae, ghoe jir ma. Nawq navni jav-awq, nawq-anr taq jir ma laer-eu, ghaqler ni taef-aer tov-eu khawf maqmuiq-a, ghoe jir ma laer aer khawf maqmuiq-a de. Ghoe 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 nar maqghoe coer lar nae pyeuflar-awr nae maqpur maqsiq tsawqpav lar de. My way khawf maqmuiq-a. Your way, up to you laer aer jir nae khawf maqmuiq-a. ตามใจ laer aer nae khawf maqgeuf-a. Nuinoeq maqbaw lof-aer ngaeq-a, tov lof ngaeqlar nar, or lar mya laq. Smq gha tiq gha nar, ghawqma laer taef-aer ngaeq-eu, ngaq nae aer-eu lof maqgeuf nar, ghawqma ngar, maqjanr ngar, maqir ngar, maqmr ngar laer aer-eu haeq heu mae. Ghawqma laer, my way, your way, no way, heu nga, arlawq de. Teumirnae dawq ja ja ngae, no way, no way laer ardzaeq-aer taqtov, or lar mya. Nar ghaqler ni taef-aer taqtov, my way, my way, your way, your way laer taef-aer taq-aer yawmuiq maqngeur heu smq way-aq, or lar mya. Yawmuiq nyiq way aernaeq nya. Ghanrcae dzoerni laejae-awq, half way aer sher. Win win, nawq-anr khawf muiq, ngaq-anr khawf muiq, nawq-anr khawf guiqlanq za, ngar khawf guiqlanq za. Aerkhawf khar muiqdzaeq-eu jeq mar ngar tsaev. Tiqkawv lof aer sher, ghoe-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awr jatsaq-eu haeq heu mae. Gar mr taf-eu gharduq yawmuiq-aer jacawq-awr jatsaq-eu lafkhoer mr-eu tsaq mae de. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr nae yawmuiq paq-aer jacawq jadov laf-awq arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 aerma, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq aer-eu, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Khoerlof-aer nar, uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqpaw navluf huiqlar manrlar taef-a, muiqlar jaqlar taef-a aermawf mae. Gaq-eu lafkhoer teumirnae, aqgar jawr aqjeq mr khawf, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq nya, dawrcoeni ngaeq peuq de. Tiqghaq navnav tiqdzerdzaq-anr navmaqngeur nar tiqdzerdzaq-anr irdzeur-a le. Gaqma aer-awr nae shir khawf ngeur gaqma de maqaer, aernar coeq ler-a, gaqma shirluf laer aer jeq pyeuf-a lor. Tov geuf le la nar tiqghaq navnav yawtsaq yawdawr taef-aer ngeur nar, okar kar naeq-eu deqpuq khof naeq-eu yawdoer ngeur jeq ghawrlo jawr laer dawq ghofdov jeq par pyeuf-a. Teumirnae heu tsaqtsaq ni yabi jav, gaq-eu khawf dawrcoeni ya ngaeq, dawrcoeni ngaeq-eu khawf gaq-eu jeq ya anr-a. Aqmeq. Haeqgar nae dzawgeuf-eu jeq, Ardanqbae sanqbof deuvma 30 deuvzaq 27 nae tiq nyiq smr, khoerngae laqbaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr ghawqshaq gaq nar, nawr ngaq naeq-aer jawrtsaf lef-awq. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bif-eu heu-aq, nawq-euq baqdanae ngar laer ngar haw-awr sharnoeq ngae siqnya-eu ma. Khoernar, aqyawf paraer-eu, Nawq-euq ghaqgar arpoeq armyavni geufle laer aer-awq. Ngar nawq-anr bif ma. Khoerngae, Yaqkov Laqbaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawq-anr aqjox-aer mrnaeq-awr, nawq-anr jeqzaq ngaq-euq aqlaf-euq lafkhoer aqjox-aer pyeuflar-euq garkawv nawr siqnya-eu mae. Ngar maqlar-euq siq khoer-aq, nawr kharjawr kharjav-eu jeq uicuiv taefmae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, ghawqmyani myaqlar baerlar taq-euq mae. Ngar larkeuv-euq nar, Ya'we Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq luf-eu mae. Nymq-mr maqngeur nar, ngar ngaq-euq zawqjir-anr aqmyan mrcu-ir paq nga. Teumirnae khoerjeq, Laqgeqlar Yorsaev ciq-eu nar lawr, Yaqkov nae Laqbaq-anr aernaeq nga, ngar ngaq-euq jawrkhanq-anr of-ir ma laer. Nar aerkhawf Laqbaq aernaeq nga, taq of-ir siq, ngaq nae jawr-awq. Nawr jawr mirnae ngar guiqlanq za-euq ma. Nawr par jawr davlef nar Miqyaer guiqlanq par za taef-a laer, nawr arpoeq aqjox yur le laer aernaeq nga. Nar Yaqkov jir aernaeq-euq mae. Arlawq, ngar jawr-eu mirnae ngar laejae-awr nae mrnaeq ma de. Miqyaer guiqlanq keuv mirnae nawr nawq-euq yawr jeqzaq deuq myaqlar muiqlar sanrlar-euq mae laer maeqhu par par gui-eu ma. 31 tiq nyiq smr. Khoerngae Laqbaq aer-eu, Ngar nawq-anr aqjeq yabif-eu la? Khoerngae Yaqkov heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Nawr ngaq-anr tiqjeq-iq maqya bif-ar. Aerkhawf, nawr heu tiqjeq ngaq-anr janrnaeq nar, ngar nawq-euq yawrmaf-anr par cu-awr par bosav ma. Iqnan ngar nawq-euq yawr hawr-eu cifmyaef baqmaf dawqtawvluf-anr candoe haw-awr, yawrdeuq-euq lafkhoer nae yawbyaf yawtsiv-aer ghae-eu hawr, yawbyaf byaf-aer ghae-eu yawr hawr-eu yawr yawnav dawqtawvluf tserdov ma. Cifmyaef deuq-euq lafkhoer nae khawf, yawbyaf byaf-aer ghae-awr, yawbyaf yawtsiv-aer ghae-eu cifmyaef tserdov jir ma. Aqkar nar, heulof-aer ghae-eu jeqzaq deuq-euq ngaq-euq ghaqgar arpoeq sawr ma. Aqkar nawr ngaq-euq ghaqgar arpoeq-anr povtser hawle ngae, ngaq-euq aqlaf-euq lafkhoer kharjawr-eu jeqzaq cifmyaef deuq-anr nae yawbyaf yawtsiv-aer maqghae-aer, yawbyaf maqbyaf-eu cifmyaef hawr-eu yawrdeuq-anr nae yawnav maqnav-eu yawr-aq, ngaq nae khoeq-eu laer aernya taef-a. Khoerngae, ngar tsaq-awr dawr-eu nga lor laer byacaevni dovlar taef-a. Teumirnae, khoerjeq Yaqkov Laqbaq-anr aernaeq nga. Arlawq, yawr yawshawr hawr cifmyaef yawshawr, yawr yawshawr nar yawpyur pyur deuq ni yawnav maqkeuv, yawr cifmyaef yawshawr nar navcawf ni ghae yawpyur maqkeuv-a. Teumirnae, arbof bof-eu yawbyaf yawtsiv ghae khoer-aq maqshawr-eu maqngeur nar, aqjeq nga, ghaq maqanr-eu maqmuiq-eu deuq laer sawr taq nga. Yaqkov nae Laqbaq-anr aernaeq nga, nawq-euq yawr yawpyur taef-aer ghae-eu teu, yawnav gale arbof bof yawbyaf yawtsiv ghae deuq-aq, ngaq-euq jeqbir bigeuf-awq maqmuiq deuq ngar tawv ma. Yawmuiq jeq-aq nawq-eu nar cifmyaef-aq, yawbyaf yawtsiv ghae, yawba bar ghae-eu khoer anr nar, Ngaq-euq cifbyaef bigeuf-awr, yawshawr deuq-aq nawq-eu bigeuf ma laer aernaeq-eu mae. Nar, Laqbaq nae noeq ngae yawlaf nga, yawbyaef yawtsaev-aer heulof-aer maqshawr-eu, yawr cifmyaef teu navnav maqjawr le-eu beu arlawq. Aerkhawf ni, tov geuf nar geuf jeq nga laer aqjox aernaeq nga. Khoerngae Laqbaq aer-eu, Euq lawr, nawq nae aer-eu lof-aer geufnya taef-a. Khoerngae nan Laqbaq yawkawv kawv-aer ghae-awr, yawbyaf byaf-eu cifmyaef cifbuq deuq dawqtawvluf, yawbyaf yawtsaev-aer ghae-eu, yawbyaf byaf-aer byaf-eu cifmyaef cifma dawqtawvluf, yawpyur kharkeuq-eu cifmyaef cifma deuq hawr-eu, yawr deuq-euq lafkhoer nae yawnav kharnav-eu yawr dawqtawvluf tserdov jir-awr, aqyawf-euq zaqyo deuq-euq aqlaf-anr taenaeq-euq mae. Nar teumirnae, Yaqkov nae bibo aqgeu deuq bibo nga. Yawr yawshawr yawpyur deuq taef-aer, cifmyaef nar yawnav yawnav deuq taef-aer, khoergar maqshawr-eu deuq lawr, arbof heulof ghae-eu, เป็นด่าง heulof ghae-eu deuq-aq, aqyawf-euq aqli nae yawqgar yawq, or, nawr khoerbav maeqsar meuq-anr bo le. Aqjeq mirnae Yaqkov-anr guv mirnae, Yaqkov arbof bof-eu khoerdeuq taegeuf lar-awr nae, taekeuq lar-awr nae, aqyawf-euq jeqbir lof-aer geuf gar guv-eu mirnae, teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, gar mr taf-eu gharduq yawmuiq-aer jacawq-awr jatsaq-eu lafkhoer mr-eu tsaq mae. พูดจาตกลงกันก่อน การทำงานร่วมกัน arlawq. Teumirnae gar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq dovlar la aernar, jatsaq-awr sarjax dzaq-eu teu yawqgar navluf yamr mae de. Oermr bar gar de, maqshir gar maqghawq maqghae, shir-awr shir ghawq ghawq maqngeur nar, tiqjeq banae maqghawq laer haeq heu sarjax dzaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar, Miqyaer hawr Miqyaer-eu tsawrhaq yawjeq majeq zanrdawq khofdawq tserdawq teu, Miqyaer hawr Miqyaer naeq-aer, Miqyaer tsawrhaq hawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jatsaq-eu jeq yapyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui maqmr laeqhmq ma de, sarjax dzaq-eu jeq, aertsaev taq-eu jeq. Sanqpaq-euq zanrsanrkhof กฎหมายต่างๆ haeq heu khawfni, mirtsaq-eu khoertav yawdaef daef ngae yadaef tsaq-a arlawq. Nar, armur gur-eu arlawq, Kalizaq armur maqaer, khoerjeq lawr, baqmaf maf-eu maqaer, zanrtaq khoftaq yajav. Nar, haeq iqnan bi dzawgeuf mawfnya de. Gar mr-eu tsawrhaq, gar mr taf-eu laer ghae nar, jeqgaf jeqka mr gar, บริษัท mr gar, ghaqmanr manr ir gar, ardanqbae ngae nae jatsaq byacaevni, lawqdzavni ghaenya nar sanqbof bofdov taq-awr nae janrtsaq nya nar mar ngar dzaeqpar muiqdzaeq mae. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 37 tiqkawv lof-aer 1-3, nawq-euq dawq-aq ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoertaf-aer dzaeq ir nar, yawdoer ghaq-anr nae oe-euq mae. Ngeur gar maqngeur-a laer aernar, yawdoer ghaq aernar naeq-anr nae oe-aq. Maqngeur gar ngeur mae laer aernar khawf, yawdoer ghaq-anr nae oe-euq, naeq-anr nae oe-euq mae. Arlawq, zanrdawq khofdawq armyaq dawq tiqdawq-aq teu. Zanrdawq khofdawq, ghoeqdawq tiqdawq Miqyaer aer-eu, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf. Arsaq saq dzawgeuf-eu jeq. Miqyaer guiqlanq bif-eu gar tiqghaq-iq maq lavtsoeq nya aer sher. ถ้าพระเจ้าจะอวยพระพร ไม่มีใครขัดขวางได้ Miqyaer guiqlanq bif-eu gar tiqghaq-iq maq lavtsoeq nya. De, Yaqkov-anr Miqyaer guiqlanq bif ma laer sarjax dzaq dzeur taq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 28 deuvzaq 14-anr nae 15-anr keuvni aer-eu, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, mirtsaq-euq khoertav jav-eu khaqlaer lof-aer myaqlar taef-a. Hae, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawr khar ir kharlar-eu gar ngar nawq-anr hawpir naeq ma. Ngaq nae nawq-anr sarjax dzaq-eu, ngaq nae nawq-anr sarjax dzaqtaq-eu heudeuq maqbyan lar-euq khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqpyaer dzae. Yaqkov-anr aernaeq-eu dawq-aq, aqduimaf-anr khawf aernaeq-eu dawq mae de. Aqduimaf khawf guiqlanq saflar paw-aq Yaqkov pyeuflar le. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqdanae haegar tiqkawv lof gui ma, tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Ngaq-anr aermawf-eu mae laer khawf jan-eu lafkhoer aer gui de 1-3. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, mirtsaq-euq khoertav jav-eu khaqlaer lof-aer myaqlar taef-a. Hae, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawr khar ir kharlar-eu gar ngar nawq-anr hawpir naeq ma. Ngaq nae nawq-anr sarjax dzaqtaq-euq heudeuq maqbyan lar-euq khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqbyaerdzae. Miqyaer aer-aq, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawq-anr maqbyaerdzae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae aer sher. Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae naeqlaf. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae naeqlaf. Yawkawr kawr-aer tiq yar pov aer kar-euq de khoerjeq, arlawr lawr aernar maqaer jir coer jeq nga, aryamq jir lar jeq nga. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae naeqlaf. Tiq nyiq smr. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae naeqlaf. Miqyaer ngaq nae, ok, armyav pov aer aer mae. Smq pov, mae 97 pov dzer nga siq de ya aer jir-a de. การบ้าน de ya aer jir-a de, Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf mae, Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae naeqlaf laer ya aer jir-a de. Aqmeq. Ok, Lormav deuvma 9 deuvzaq 13 aer-eu, ngar Yaqkov-anr gaq-awr irsanr byae-eu ma. Maqnarhaq meuq gar dur nya arlawq. Aqdir aernar, Miqyaer irsanr byae-eu maqngeur, irsanr mae. Miqyaer-anr byae-eu. Yaqkov-anr mae zanqler paq-aer ghae-aq, aqjeq mirnae ghawqshaq gaqnaeq-eu maqsiq, teunav nav doe gar. Aerkhawf haeq teu mae, Miqyaer nae tser nar, Miqyaer aqyawf ghawqshaq gaq ma laer aer-eu ghaq aqyawf ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu mae. Daeq haeq gar 3 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 2 tiqkawv lof gui kar tiq nyiq smr. Ngar zawr gaq-eu cawq-or, nawr saflar paw bawle zale luf-eu lof-aer, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale-awr, yawmuiq jawrshar dovni ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Teumirnae guiqlanq saflar paw ghaq khavlar-eu nae shiqshaq jir paw ghaq bi khavlar mawf mae Miqyaer arlawq. Haeq gar yawkawr kawr gui ma arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 30 deuvzaq 36-anr nae arlawq. Tiq nyiq smr. Khoernar, aqyawf hawr-eu Yaqkov yawkaq smq nan-euq garma kaq-eu gar jawrghawq-euq mae. Yaqkov-aq, dzerzaq-euq laqbaq-euq yawrmaf-anr bo-euq mae. Khoerngae, Yaqkov porpaqlar arbawr, aqlaqmoq arbawr hawr-eu teufsiq arbawr-euq uqlaf yawjmq coer-awr, arkawv yawpyur mawrlarni uqlaf-euq bawkhov leuf-eu mae. Khoernar, leuftaq-euq uqlaf khoer yawrmaf deuq ircuf dawrle-eu dawrlawr kawv-euq uirlawq-eu darbanr-anr, yawrmaf deuq-euq maeqshi soeqtsov taq-awr nae, yawrdeuq ircuf dawrle ngae zaq caw-eu mae. Khoermirnae, yawrmaf deuq uqlaf-euq maeqshi zaq caw ngae, yawkawv kawv-aer, yawbyaf yawtsiv-aer, yawbyaf byaf-aer ghae-eu zaqdeuq gale-eu mae. Teumirnae, khoerjeq yawr yawpyur dawqtawvluf, yawr yawnav dawqtawvluf, Yaqkov-anr taenaeq-awr nae bibo nga. Aerkhawf yawbyaf yawtsiv yawr, arbof bof cifmif arbof bof-eu deuq aqyawf zaqyo smq nan garma maqbi jawrkeuq-eu laer khoerdeuq-anr nar, Yaqkov aqjox janr nga, Yaqkov aqjox janr nga aernar, yawawq aernar arbawr lafmyav myav-awr nae khoer laer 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 leuf-awr nae lawr, bawkhov maqyaw jir ni, yawdeuq yaw maqyaw deuq maqyaw laer janr-awr nae, laer ircuf dawrle gar dawrlawr khoerjeq lawr, uirlanq-anr laer soeqtsov taq nga. Heu arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-anr toeqmaeq la laer aernar, Miqyaer nae bijawr le-euq mae, Miqyaer nae maeqnaeq laf-euq mae laer Yaqkov aerlar gar hawngae, darkawq teu-aq, darkawq lafyaq-anr toeqmaeq-a. Halo, darkawq lafyaq-anr toeqmaeq-eu mirnae, aqyawf geufmawf-eu jeq za-euq mae. Aqmeq. Noeqtaq nya ma laq? Irsaqleqlav tsawrhaq maqlav-anr khaqjawf ni ghae-eu lanq-anr yamawr ngae tiqjawr, aqyawfmaf lafmyav deuv-awr nae dawqpuq ghae ngae ircuf yawkaq khoer yawcoeq coeq lar. Haeq khoer-aq lafyaq dawq-anr mirnae, lafyaq biq-anr ghae ngae nawq-eu daefzir yawkaq lawr khawf yawcoeq coeq lar mae. Ngar noeqtaq nya ma laq? Erlirsaer lawr, aqyawf-euq yaerbof dzaw zaqdeuq aqyawf-anr cawqlar nga, yaerbof dzaw nymr tsov huiq-eu jeq nya laer nar, aqcawq-eu deuhaq ngaq-ir-awr nae ircuf gaqpuq ghae-aq nar, Erlirsaer kurler-awr nae aqgeu gar gaqpuq-aer nae aqgar mae aernar, Erlirsaer aqjeq janr-aq, lafpyaq deuv-anr nae gar dzaepuq ghae ngae tiqjawr deuhaq khoer zanq-eu deuq-anr nae yurhuq nya-eu mae. Aqmeq. Haeq heu-aq darkawq lafyaq-anr toeqmaeq-eu mae de. Nawq-euq lafsawq, nawq-euq guiqlanq, nawq-euq yawmuiq jeq ircuf mir gaqpuq taq le laq? Darkawq lafyaq biq-anr ghae-anr nae bi zanqdov laf-anr nae Miqyaer nae bi zmq ma. Aqmeq. Par gui ma. Deuvzaq 40 nae, khoernar, Yaqkov yawrzaq deuq-anr sheuqpav ghae-awr, laqbaq-euq yawrmaf-anr yawkawv kawv-aer ghae-awr, yawqnav nav-aer ghae-eu yawrmaf deuq jawr-eu paw bipyawr-euq mae. Aqyawf-euq yawrmaf deuq laqbaq-eu jeqzaq deuq naeq-aer maqbi keuqler ni, aqyawf-euq yawrmaf deuq-anr yawqpaw yawq cu taq-euq mae. Yawrmaf yawlov deuq zaq caw ngae, yawrmaf khoerdeuq uqlaf-euq maeqshi caw ni, Yaqkov uqlaf khoer dawrlawr kawv-eu darbanr soeqtsov taq-euq mae. Aerkhawf, maqlov-eu yawrmaf naeq-aer zaq caw ngae, uqlaf maqsoeq tsov naeq-a. Khoerlof-aer janr-awr, maqlov-eu deuq-aq, laqbaq-eu jeqzaq pyeuf-awr, yawlov deuq-aq, Yaqkov-euq jeqzaq pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, Yaqkov yawkhav-aer muiqlar sanrlar-awr, yawrmaf deuq, aqbur zaqkhav deuq, aqli zaqkhav deuq, lawtaw deuq hawr-eu manq tanqlav deuq ghawqmyani jawrlar-euq mae. Haeq teumirnae, Yaqkov jeuqle ovle-euq khoer-aq, zaq 12, 13 ghaq. Aernar, muiqlar sanrlar-eu aqjeq laer, yawr ghawqmyani, cifmyaef ghawqmyani, lawtaw ghawqmyani, aqbur zaqkhav deuq, aqli zaqkhav deuq ghawqmyani jawrlar-awr nae muiqlar sanrlar-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer guiqlanq bif-eu gar tiqghaq-iq maq lavtsoeq nya. ถ้าพระเจ้าจะอวยพระพร ไม่มีใครที่จะขัดขวางได้ Teumirnae, Miqyaer-aq Yaqkov-anr guiqlanq bif ma laer noeqtsaev taq-euq lof-aer, Miqyaer aqyawf-euq zaq-anr Kalizaq-anr guiqlanq bif ma laer noeqtsaev taq-euq mae. Teumirnae tiqghaq-iq maq lavtsoeq nya. De teumirnae Miqyaer-anr jan-awr nae Miqyaer guiqlanq hageuf kar-eu Irsaqyar deuvma 54 deuvzaq 17 aer-eu, nawq-anr deuvlar-eu laer laeqhmq dovlaf-eu guirdeuv keuka tiqjeq-iq arsaq maqsaq muiq nya. No weapons formed against you will prosper. ไม่มีอาวุธไหนที่จะมาขัดขวางเราจะเจริญเติบโตได้ Tiqkawv lof par gui ma tiq nyiq smr, nawq-anr deuvlar-eu laer laeqhmq dovlaf-eu guirdeuv keuka tiqjeq-iq arsaq maqsaq muiq nya. Aqmeq. Or, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr lavtsoeq lar laer guirdeuv keuka dawqtawvluf-eu cav-ir luf, khaeq-ir luf, byov-ir luf. Lormav deuvma 9 deuvzaq 15 16 tiqpov par gui ma, uqshoe gui ma. Aerkhawf jan-eu lafkhoer gui sher tiq nyiq smr, Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar ghawqshaq gaqmawf-eu ghaq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, ngar ngaeqghae naeqmawf-eu ghaq-anr ngaeqghae naeq ma. Khoermirnae, khoer-aq, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Tsawrhaqzaq laejae-awr mr-euq mirnae za-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae taef-aer zanya-eu mae. Arsaq saq-eu dawq tiqkawv lof tiqpov siq. Dawqdaq deuvma 21 deuvzaq 30 aer-eu, Ya'we Miqyaer-anr lavtsoeq nya-eu zaqsiq tsawrganr ghovshaw nya-eu jeq hawr-eu maeqbawq maqjav. Teumirnae Miqyaer-anr maq lavtsoeq nya de. Zaqsiq tsawrganr maqaer, ghovshaw nya-eu jeq maqaer, maeqbawq maqaer, mirtsaq khoertav Miqyaer-anr lavtsoeq nya-eu zaqsiq tsawrganr tiqjeq, ghovshaw nya jeq tiqjeq, maeqbawq tiqjeq maqjav. Hae arsaq saqlar ma. Arlawq khoerjeq, Yaqkov jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar-euq aer sher. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 tiq nyiq smr, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf, mq-euq khoertav jawr-eu yawshaef-euq Aqda-anr nae oe-euq mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr taqngaer de. Haegar, Yaqkov jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar gar nae dzawgeuf-eu jeq yawbae jeq aqjeq laer, Miqyaer muiq-awr ghawqshaq gaq-eu ngaer nar, myavnav nav-eu jeq dovlar-eu mae. เราอิจฉากันเพราะลืมไปว่าพระเจ้าดีและเมตตา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daefle-euq iqbaxzaq-anr khawf zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนบาปที่เกิดมาในความอธรรม Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui geufmawf-eu jeq-anr mawr ghawqshaq gaq mae. พระเจ้าทรงรู้ความปรารถนาและทรงเมตตา Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, gar mrtaf-eu gharduq yawmuiq-aer jacawq-awr jatsaq-eu lafkhoer mr-awq. พูดจาตกลงกันก่อน การทำงานร่วมกัน Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer guiqlanq bif-eu gar tiqghaq-iq maq lavtsoeq nya. ถ้าพระเจ้าจะอวยพระพร ไม่มีใครขัดขวางได้ Guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma hae. Yaqkov jeuqle ovle-awr, muiqlar sanrlar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ngaq ha dzawgeuf ma. Yaqkov-anr bi dzawgeuf nya naeqlaf. Yaqkov-anr dzawgeuf-awr nae ngaq ha-euq daefzir khawf, jeuqle ovle-eu daefzir, muiqlar sanrler-eu daefzir pyeufnya ni nawr cawba naeqlaf. Nawr sheuqghae naeqlaf. Nawr sheuqghae naeqlaf.